Kechengsi a-gift neliphan nangkepi lake youth atumsi nangpilo. Kopi a-gift lone, labang kopi ahormu ne, lata neli nangtum aphan paklang ponpo. Oh, dolang jo, oh, labang ke neli photo si nangkepi jo. Kardom viewers, arni ke-ong pen kachesik pon neli 25 years kechok labangso silver years celebration ji pu, lasi neli laso dak video kevanve mate content ke-create arji dingpiklo. Lasi pi apot ma lapu tangte neli sengkan 25 mate ningkan 25 kechoklo, labangso aphansi neli kachesik do, amatsi video ta van longle. Lasi pini abangke neli nanglitum aphan ningkan 25 kechok labangso arni ahut mate patumilo pini ke jo. La kadokave decoration anta kepri thulo. Lasi patumilo mate 14 August 2025 an abangke neli sengkan 25 chok pemelo. Lasi menang an atum ladak neliphan present van abang do mate gift van abang do lapen la-anchot kali, tangka lapen ke prekjam prekjam ahormu ta nephan van abang dopik. Lasi pini neli paklang-et un-e dopik an, setame isi hini ahormu neli pini nangpaklangji. Lapu dolang jirmi anam tha, hala talong lo. Hala ne puhui lo. Lasi non abangke ladak thikup along mate hongjai alongsi neli nangpaklang ponpo. Kechengsi a-gift neliphan nangkepi lake youth atumsi nangpilo. Kopi a-gift lone, gift for you pusi pu, lasi labangso gift neli nanglitum athengno unboxing ponpo, lasi kopi ahormu ne nanglitum nanglangnon non ho. Lake, oh, cup. Langmepik jo, lake youth atumsi neliphan nangpilo. Wow. Jo, ladak ke ne arje dokoklo. Happy birthday tho. Lake neli coat chingchoi lep apotlo jo, lapen laso gift abangke neli kai sitame tengnenelo youth atum aphan. Lake Khirkhiri Baptist Church Youth Department atumsi neliphan nangpilo. Lapu thank you so much for all the youth members. Lapen ako dothulang, lata lo, lapen ason dopik do. Oh, labang kopi ahormu ne, lata neli nangtum aphan paklang ponpo. Okay. Dopik, ason dopik seta neli ingpu-et-etpo, isi hini ahormusi neli ingpupo. Oh, lake diary. Diary si neliphan nangpilo jo, ahokpet pen chethan damlo lapu tangte lake diary ke lake students atum aphan kipi kenangsot, lasi madu non ladak amen sungse setame nangkepi abang aphan setame chorolo. Labangso along pen neli menang an handwriting setame tokpon longpo lapen ke neli kai alamo setame tan-ong ke chetokpon thu longpo, lasi kadokave la komatsi nangpi abangphu abang aphan ta choro parpiklo lapen labangso alogot dot pen setame nangpidun, lasi choro parpiklo alangliphan ta. Lapen ako dothulang neli nangpaklang pon thupo. Laso ahormu abang neli bongsi nangkepi, neli punu asopi, lasi alangli kopi tong nangpine neli ingpu ponnon. Oh, dolang jo, oh, labangke neli photo si nangkepi jo. Photo langmepik, laso photo abangke, photo lake Kaziranga kedam ahut ji, kalanglo Kaziranga kedam ahut kachiclick a-photo lo. Amatsi neli bong abang langmesen pulo bon, amatsi neliphan lason jat nangselam pilo, lapusi thank you so much bongso aphan. Lapen lake neli putang along kaitame chenun pon kokpo. Lalo, lata choro parpiklo, lapen envelope pen tangka nangkepi atum ta dopik, lason anchot kelelang, dopik lang, ingtong isi pleng rang an. Neli nangne pu setame alangtumsi nangtha bor-idet lapu jo. Lalo anke dothulang, dothulang. Dopik lang seta la kopi ahormu ne neli ingpu ponpo lata. Labangke prekjak ahormu ji ho. Labangke neli ongsi nangkepi. Langmepik hangjang jo. Labangke neli ongsi nangkepi, neli ong ladak arong asar lo. Alanglisi neliphan nangkepilo laso a-plate lapen labangso a-cup ke ador sopiji. Kelang pen ta arthat klong saide, lasi lang ta langmepik, lasi alangliphan setame choro parpiklo lapuson nangkepidun apot. Thank you so much. Ako dothulang. Lake dot pen neli unboxing si pin setame chinilo. Lake dot pen lata ador kesonei abang right 2 meter, lasi neli students pu mathasi lapen lo charli bomlang pu mathasi alangtum nangkepidun lake dot pen lo. Lasi alangliphan tame choro parpiklo. La-anchot kalilang, diary tame dolang jo, lata diary ji meme seta neli unboxing pondetpo. Diary ne kopi ahormu ne, okay, lata diary. Lasi choro parpiklo neliphan diary nangkepi atum dopik lasen. Lapen laso a-diary ke neli novet en un-e, lasi neli ning kachingsamnei abangphu aphan pipo. Neli bong atum aphan kalite youth members atum aphan neli pipo. La-anchot ta kalilang, dothulang. Lata neliphan nangkepilo ho, plate pen cup bon. Talanglo jo, lata plate pen cup si neliphan nangpilo. Langmesen, la nangkepi abang aphan neli chini pameme ho, athe dopik anpot setame madule nangpi seta langmepik lapen ke ning kangsam pensi nangpilo apot neli ta ning kangsam pensi chodengdunlo, lapusi choro parpiklo alangliphan. Lapen dothulang, dot pen dolang jo. Dot pen ta langmepik, kopi dot pen ne, jo. Lata right 2 meter dot pen lo, langmepik, lasi alangliphan setame choro parpiklo, lapen dothulang, dothulang, dothulang. Dothulang. Labang kopi ahormu ne ladak, plastic arlong si nangkethapdun, lasi langlang. Oh, lake aman kedonei ilitum Karbi atum aman kedonei lake neli risomar lang apotsi alangtum poho kelok si nangpilo. Jo. Laso poho nangkepi abang ke neli loklo. Neli po ajirpo. Lasi neli keloklo, Rongbonghat asor, mate ladak Duarbagori asor. Lasi neliphan nangkevanpi poho lokling jo, lake risomar apunlo. Lasi alangliphan setame choro parpiklo. Lok nangli nangkepidun apoho si non ta neli charvak leplo, lasi choro parpiklo nangliphan, lapuson aning keme pen neli risomar aphan mathasi labangso poho nangkepidun pen apot nangliphan choro parpiklo. Lapen dothu olang setame neli paklang et edet bo, la isi isi paklang chotpo. Lake isi prekjak inut, nelitum arong basapi si nangkepi, lapen labangso ahormu ke neli ning sampik athe neliphan bihek pen amei nangchinghonpik, lapen bihek pen setame neliphan ahirjume nanghangpidunbom. Alangli nangkepidun, lake sabun lo, neli ning kedoknei sabun, neli bihek pen ta Vivel kalite la Nima sabun si enbom. Lasi alangli nangchinghon pen labangso sabun nangkenampi apot choro parpiklo, lapen lake jasmine. Jasmine ke madu setame aning hang-et, lapen ke menang atum ke angnim ke-un-e ta do setame jasmine ke isi langnam-etlo lapu tangte lahelo ichu aphan kemenei lapen ke ichu ke lake kaike setame discolor le, lapen neli kaike ta jangthu enlo lapu tangte jasmine kalite Clinic Plus en athe kaike apor kaike setame nangchu jongsi akelok avedet nangji lapu tangte jasmine kalite Bajaj kalite Clinic Plus, latum helo best quality. Lasi latum angbong pen kemenei lapu tangte, jangthu angbong pen kemenei lapu tangte jasmine lapen ke Clinic Plus kali lapu tangte narikol, Bajaj, latum helo. Lapen alangli neliphan tangka setame nangpidun do jo, labangso tangka. Tangka lake inut, langnamlo lapu tangte alangli ke sarpi-olo, setame neliphan nangkepidun pen apot choro parpiklo. Tangka alam le chethan damlo lapu tangte neliphan tangka nangkepi atum dopik anuttin setame tangka si kevan saide. Pi apotlo lapu tangte menang an atum lapusonsi matha je, alangli lapuson keklem thek apot, lapen menang an atum lapusonsi neliphan ako nangmathathu, arnam ahirjume kachelakha thek apot, alangliphan akechoro pidun nangji. Lapen non kecharli ahut alangli buhi kolom kedorde along setame kepadordunji aphan asap sap lapu nangkepidun do. Lasi tangka alam le chethan damlo lapu tangte dopik hangjanglo. Tangka amount abang neli nangthanthedetpo athe privacy alam do. Lasi pini tangka kelong alam le chethan damlo lapu tangte dopik hangjang. Lasi presentation mate la gift nangkevanpi atum tame dopik hangjang. Lasi pini neli presentation lapen la tangka le neli nanglitum aphan paklangji kali, setame jasemet pet neli nanglitum aphan kachoro abangke nanglitum ladak kevang pen neliphan Arnam ahirjume nangkehang pidun, hala helo neli ke ahirjume chelakhalo. Menang atum lapusonsi matha tahaiji, neli ke thangta ponpi mo ave apot neliphan ke ladak amen ta nangsung ponpedetlo lapen neli ahormu ke nangpaklangkledetlo pu tahai. Setame nanglitum matha nangne, nanglitum kadokave kevang atum aphan setame neli choro parpiklo athe nanglitum ladak kevang pen neliphan Arnam ahirjume nangkehangpi, hala helo neliphan ke thedung anong ilo. Lapen nanglitum neliphan happy birthday pu nangkewish lapen ningkan 25 chot kali, ningkan 26, 7, 8, 9, 100 bata pado nangphan anta nangkipu abang do. Lasi pini neli halatum aphan tame ning chingsampiklo. Lapen neli invitation ateng pen, mate invitation kepale ateng pen, menang an akorte lapen ingjir atum nangchetongdunde dopik athe 15 August apot menang atum ke driving license kave pen gari kevek setame kachere nangdo-o, halabangso pen apotsi nangledun thekthe do-o. Lapusi chorolo, alangtum kevangvedet setame neli thang ning oi-e setame alangtum aphan tame choro parpiklo, phone pen, WhatsApp a-through pen, lapen ke prekjak prekjak social media a-through pen neliphan nangkewish thek apot tame choro parpiklo. Lapen tangka nangkepi online a-through pen, komane bang 1000, komane bang 2000, komane bang 3000 ta dopik. Lapen apar tame lapusonsi jasemet pet kachoro dam, lake neli pei neli po atum aphan tame neli choro damlo. Lapen plus neli phu neli phi atum aphan tame choro damlo. Lapen ako neli punu neli pinu atum aphan tame choro damlo. Alangtum pen pen nangkacherap nangkachetudunsi lapu-an kethe a-program neli ketalon longpo, choro parpiklo. Lasi pini neli akachoro pidam kadokave aphan pidamde aphrang aphrangsi neli Arnam aphan tame choro parpiklo. Lapuson neliphan 25th years mate golden anke lelelang setame silver an nangpalepi apot choro parpiklo. Lasi pini neli ladak pen nanglitum kadokave aphan tame choro parpiklo, menang an evangelist atum neliphan nangkachinghon pen evangelist do-an ta vanglaplo ma pu ansi neli chematha damlo. Ladak Panjan hirhiri anke. Lasi choro parpiklo nanglitum nangchetongdun pen neliphan ning nangkeparongdun lapen ke ning nangkeparongdun, Arnam ahirjume nangkehangpidun pen apot. Lasi pini neli labangso alamthe nangkacheshare aphansi vanglo. Athe neli labangso a-channels along menang an arni keding dolo neli video bonda de pi apot ma lapu tangte neli labangso a-program kepamanji aphan kachesik dokok pen apot. Lasi nanglitum kadokave aphan tame choro parpiklo. Specially neli kachoro dam kangtung alanglitum aphan. Pi apotlo ma lapu tangte alanglitum neliphan ning nangkeparongdun pen apotsi pini lapu anta dolonglo lapen ke pini arni an setame neli lapuson nanglitum athengno lam kaningje long ke alanglitum aphan choro parpiklo. Komatumlo ma lapu tangte neli pei neli po aphan choro parpiklo. Lasi pini gift aputhak lapen ke neli birthday aputhak setame nanglitum kadokave aphan setame kevang lapen kadokave nangkerapdun atum aphan an setame neli labangso alam arjan pensi kachoro pi pen neli lamthe repik cheklo. Kardom.